Pathian ngainatu le sunloih zetin a thuhla kan phuanmi le kan relmi pawl in rak ngaisak ṭheutu nan parah lungawi thu ka sim duh. Nan sunloihmi le nan rinsanmi Pathian in nan ṭulsammi thluasuah pawl cu lo pe cio hram seh. Tuihṭum ahcun na awlokchong hlah timi thulu ah hmangin Jesuh in dungthluntu pawl a kawh dan le lungkim zet ih an thlun dan thu pawl kan run rel ding. A hmaisa ah Ca Thianghlim ka run siar ta ding. Marka bung 1 cang 14 ihsin cang 20 tiang. Johan kha thawng ih an thlak hnuah Jesuh cu Galilee ah a feh ih Pathian ih Thuthang ṭha a sim. Tikcu a kim zo ih Pathian uknak a nai zo, nan sualnak pawl sir uhla Thuthang ṭha cu zum uh, tiah a ti. Jesuh cu Galilee tilikap ih a feh lai ah ngakaitu pahnih, Simon le a nau Andru kha sur in nga an kaih rero laifang a hmu. Jesuh in an hnenah, "I thlun uhla milai kaitu ah ka lo tuah ding," a ti. Hmakhatte ah an sur an tan ih amah cu an thlun. Hla deuh a va feh ih Zebedi ih fapa Jeim le Johan te unau hnih a hmu. Anmah cu an lawng sungah an um ih an sur an tholh rero. Jesuh in a hmuh vete in an pahnih in a ko. Cuticun an pa Zebedi le an hlawhfa pawl cu lawng sungah cun an tan ih Jesuh cu an thlun. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Jesuh Khrih hnaṭuan hram a thok hlanah Johan cun a thuhla a rak phuang hmaisa. "Keimah hnuah kei hnakih a maksak sawnmi le a ropi sawnmi a ra ding. A kedam hri phoihsaktu ding hmanah ka tlak lo a si," tiin a rak aupi. Cuih hnuah Johan cu thawng ah an thlak ih cumi hnuah Jesuh cu amah rori a poksuak ih Galilee ah Pathian Thuthang ṭha a sim. Cutin Thuthang ṭha sim hram a thok ih hmaisa bik ih a simmi cu Khristian pawl hrangih a hramthoknak ih a thupi bikmi ṭongfang a hmang ih cuih a ṭongfang hmanmi cu ziang a si tile, "Tikcu a kim zo ih Pathian uknak a nai zo, nan sualnak pawl sir uhla Thuthang ṭha cu zum uh," ti hi a si. Tikcu a kim zo timi cu atu rori hi a si, a thleng rero zo, nanmah lakah a um zo tinak a si ih, a zum ih a cohlangtu cu leitlun menmen ah si nawn loin, a cohlangtu ih nunnak le a sung rori ah a thleng rero zo tinak a si. Cucu Jesuh in cuih a phuanmi Thuthang ṭha cu a pehpeh in sankhat hnu sankhat nung ringring dingin le karhzaiter sinsintu dingah a tetti si dingah hnaṭuan bawmtu a duh ih amai dungthluntu ding a ṭul. Cutikah Jesuh cu Galilee tilikap ah a feh vivo ih Galilee tili ahcun Simon le Andru cu an unau hnih tein sur thawn nga an kaih rero kha a hmuh tikah Jesuh in, "Keimah i thlun uh, milai kaitu ah ka lo tuah ding," a ti. Cutikah Simon te unau hnih khal cun an kaih ciami an nga khal an tan, an nga kaihnak an sur khal an tan ih Jesuh ih dung an rak thlun. Hi unau hnih te ih pumpek awknak nun an neihmi hi cawntlak le thluntlak nun a si rualrual in, mi tampi ih kan tih thei lomi le kan cawn thei lomi nun a rak si. Hite unau hi nga ih pumcawm awmi an si tikah nga kaih hi an sipuazi a si ih an vuanngui hawlnak khal a si. Cuih Jesuh ih a rak kawh ni ih an kaih ciami nga pawl khal cu bazar ah maw, khuasung ah maw va zuar ta sehla paisa an ngah ding. Anmai hrangah tla ṭhathnemnak a nei ding. Cun an innsungsang hrangah tla ṭhathnemnak a um ding. A pamhmai tuk si. Cuti ih tikap ih tanta men tla cu kannih cu rak si sehla, hitiin kan ti olte. Bawipa, kan kaih ciami te tal cu kan keng ko pei, lamlak ih suan dingah tla kan duh ding, asilole kan zuar ding ih a ziang maw, ṭukṭak te tal leinak maw, lansazik te tal ah a ṭhahnem ding, ti olte. Asinain Simon te unau cun zianghman siaherhmi dang nei loin, ṭhukṭhunnak le awloksongnak um loin Jesuh cu an thlun cih mai. Kannih mi tampi cun hiti vekin kan hnaṭuan lai ah maw, sipuazi kan tuah lai ah si maw, kan hlawhtlin lai fangah Jesuh in a dungthlun dingin in rak sawm bang sehla, ziangtin kan sawn pei? Hmakhatte ah a phi kan pe lohli thei lo tla a si men thei. Ka thlun pei maw aw, ti hrawngin maw, inn lamah ka nu le pa va ron ta sehla, ka nu fa tla rak sim ta sehla, ti hrawngin maw, a phi pe lohli lo ih awloksong ih ding ngiaungi tla tampi kan um men thei. Sinain Simon te unau cun inn lam ih sungkhat pawl le an sur pawl an neihmi thilri tanta in Jesuh ih dung an rak thlun. Cuihsin an va feh sal ih Jeim le Johan te unau an va hmuh tikah annih khal cu Jesuh in a dungthlun ve dingin a rak sawm hai tikah Johan te unau khal cun an pa Zebedi siseh, an hlawhfa pawl siseh, an sur le an long pawl tanta in Jesuh cu an thlun ve. Pathian in in hmang duh tikah kanmai man caan in hngak lo ih amai remti dan sawn kha thupi ah re in in komi a si. Pathian ih in kawh dan phun hnih a um ih cucu leitlun ah a kawhhran sungah hna ṭuan dingin phunkhat cu in rak ko ih phunkhat cu kan nunnak la in kan thlarau hmangin in rak ko. A cuih in kawh dan phun hnih cu a bang awknak a um ih bang awk lonak khal a um ve. A bang awknak cu a phun hnih in in kawh tikah kan man caan in hngak lo veve. Kan nundam lai ih a hna ṭuan ding ih in kawh tik khalah kan man caan in rak hngak lo ih amah in ka lo ṭul a si a ti caan ah in ko. Leitlun kan nunnak la in in kawh tik khalah amai remti caan ah in ko. Cucu a bang awknak a si. A bang awk lonak pakhat cu a kawhhran sungah hna ṭuan dingin in kawh tikah cun ka ṭuan ding maw, ṭuan lo ding timi parah duhhrilnak kan rak nei thei ih sungphiatchiat kan tuah thei. Asinain kan nunnak la in kan thlarau in ko tikah cun kanmai duhhrilnak a tel nawn lo ih amai remti dan in a cemter. A ngaitu nan zaten Pathian in lo thluasuah cio hram seh.